konga, sun le meilhanga ima eipui le dingu ahi Jordan gala. Jordan gala, Jordan gala. Hing cholnga ding ihiuve. Luipang em chu ilhun te. Jordan gala, Jordan gala. Chamna luipin eito ding Jordan gala. Athilbol thei thahatna eipui diu ham huhhingpa. Gamhoi nomtah lama chu Jordan gala. Henge theinamkim agai. Kanglou tuina put bangin. Kel le cha umtalou ding Jordan gala. Jordan gala, Jordan gala. Hing cholnga ding ihiuve. Luipang em chu ilhun te. Jordan gala, Jordan gala. Chamna luipin eito ding Jordan gala. Eitepnau gam geiya chu huhhingpan eipui diu ham. Canaan gamhoi lhun kahsea Jordan gala. Pakai nang koma cheng ding. Neipuijin neiching leuvin. Ikhenna kichai kahsen Jordan gala. Jordan gala, Jordan gala. Hing cholnga ding ihiuve. Luipang em chu ilhun te. Jordan gala, Jordan gala. Chamna luipin eito ding Jordan gala. Christian Labu 70, Jaovin Jesu min choi-atnan. Christian Labu 70. Van min achoi-at e. Van min achoi-at e. Leng jouse leng, lal jouse lal. Lemuvin Pathen martyr te. Hello. Hello. Alhatsa mitheng te. Alhatsa mitheng te. Jesu loupina choi-at un. hijongleu chun, lhomcha hijongleu chun, lungsetna na huhhing pau chu. Sumil lou jen un Gentile te. Thisan a na lhat pa. Thisan a na lhat pa. Akhum a kun cheh un lang. Chitin namtin le phungtin in. Paotin in choi-at un. Paotin in choi-at un. Chung le noi Pakai leng chungnung. Pakai nikho, nilhah mipi kaikhomna chan geiya Pathen in hin mapui jeh uvin, amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chuteng le tuni lhah a tahmel a hilai muna Pathen maicham hung bel khom thei lou, hung bel jou louva sopi u le nao, live stream a kona hin ve ho jouse jong nilhah pha kahin bol uvin ahi. Tuni i kimanchahna ding u hi gontoh dungjui hin themkhat kikhelna ahung um in, houkhom lamkai Pa Mangcha Lhouvum, Bethlehem Veng kahitan, Pathen thu inga i lamkai ding uva thupi sei ding Reverend Paothang Lhouvum, President, Ngulhao Theological Seminary ding ahi. Pastor Paogolin Sitlhou, Superintendent Pastor, TBAI, ama boina khat anei tah jeh in, alou thei lou ahi jeh in, tun lha a hi NTS Principal pan aman ahin khel ding ahitai. Chule Bible chang, Peter lekhathot masa bung 1 chang 1 na pat na, bung 1 chang 23, chang 22, chang 23 ahin simphong dinga Nulun Thempi, Secretary, Women Society. Hiche chu hung kichai kit teng le phat patna tao Pu Henpao Lhouvum hung hin tin, phat patna tao hung kichai teng le vahchoina labung Women Society ho a kona i ngailhah ding u. Chuteng le Women Society hon vahchoina labung ahin sah chai teng leu, Sunday Bible School Board ho a kona prize hopdohna phat jong hi ahin thum uvin, amaho hi phat mun pe ding u hin tin. Chuchu hung kichai kit teng le Pa Manggogin na kona jong Pathen vahchoina la i ngai kit ding u ahi. Chuchu hung kichai kit teng le thupi phat hung hin tin, tuni lha a i thupi ding u chu ahile, TBAI in tukum kum 2026 ma thupi a i manchah u, Ka lengpi lei a kon un kiti Matthew bung 20 chang 7 na a kona hi speaker pan eilamkai ding u ahi. Chuchu hung chai teng le vahchoina lasa hung hin tin, Gollhang Haominthang Sitlhou Luikhuh Veng a kon hung hin tin, thuphon phat hung hin tin, thilto ho lhandohna Reverend Doctor Lhunsat hung hin tin, phatchoina la lamkai ho a kona hung hin tin, chuteng le phatchoina tao hi Pu Reverend Hekai Simte aman eimanpeh ding u ahi. Tuni lha a, tujan phatna ikimanchahna ding u gontoh achomlang tah kahin simlhah chu hintin. Tun Bible chang simphong dinga Nu Lunthempi Sitlhou kahin kouvin, aman ahung kichai kit tengle Pathen henga taona mang dinga Pu Henpao Lhouvum eina kiginpeh paipai ding uvin temna kahin neijin ahi. Tuni lha phatna Pathen thutheng isimdoh diu. Peter lekhathot khatna, bung 1, chang 22, 23. Peter lekhathot khatna, bung 1, chang 22, chang 23. Simpan ute. Chang 22, na lhagao cheng u nasuhtheng u ahitah a, kisopi ngailut cheh dinga le thutah thua nunga seingai a nahiu ahitah ahile, lunggil in khat le khat kingailuto cheh un. Chang 23. Ajeh chu nangho kemmang thei chia kon hilouva, kemmang theilou chia kona Pathen huhhing le tonsot umjing pengthah nahiu ahitai. Pathen thutheng simdoh nau, Pathen in chan cheh uva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Vaheng na tao hite. Eingailu jing uva hing jing ka Pau thengtah Pathen, nalungsetna hi iti kidan hitam. Tun dan le phatna nahouin dimset a kahung theinau hi, nangma thahat jal le navangbohna kachan jeh uva kahung mukhom uva, navahchoi la kasah uva, nathu kasim lhoh thei uva, nidan pha neipeh nahou jouse jal in nakoma kipa thu seiyin, namin loupi tah kathangvah uhi. Nathua hung kimangcha ding jouse vahchoi la sa ding hen lang, nathupi a hung ding ding hen lang, phat achai tah kei geiya kakimapuina ding ho, nangma Lhagao Theng lamkaina hi dingin, nakhutna hung kivopsah in, nangma Lhagao Theng lamkaina hi dingin, athisan manlu tah ichodoh pau hingpu Nazareth Jesu mina kahung tao uhi. Amen. Nute a konin vahchoina labung ngailha utin, amaho ahung kichai tengle Sunday Bible School Board ho a konin phat ahin kilah pai ding uvin temna kahin neijin ahi. Tun nute ho vahchoina lasa ding kigoldoh tauvin. Houbung mite ho jouse nilhah pha. Tuni lhah a Sunday School Department in ningkum 2024-25 hiche sunga hin Sunday School exam ina bol nauva hin, eiho houbung sunga konin prize hi tamtah mi 400 val in ina mu nauvin. Ahinla hiche a kona chun TBA a konin board exam aumin, hiche final a hi mi nga hin pachanna ahin nei u ahin. Hiche chu tuchung TBA General Assembly 66 channa Kachimanbi a chu TBA Education Department in hiche hin pehdoh uva. Tuni lha a hi amaho hi houbung mipi anga khopdoh dinga phat inei u ahin. Hijeh chun hicheho hi hilanga ken kahin phon ding ahin, information kipesoh tan, hijeh chun ahung kisei tengle hilanga hi ihung ding uvin temna kahin nei jin ahi. Hiche toh kilhon a chun tuni a prize ahilouleh certificate hi, chutengle cash prize TBA Education Department in ahin gon hi eipehdoh peh ding uva, eiho houbung senior pastor pan eihopdoh peh ding uvin temna kahin nei masan ahi. Amasapen in Miss Hoinouching Khongsai, class 7, daughter of Chonkhogin Khongsai, Bethlehem Veng. Very good. Congratulations. Abanin, Mr. Lamgunthang Singsit, son of Seiboi Singsit, Lhungjang Veng. Amaho hi first position keuseh ahiuve. TBA pumpia dinga ama class a. Come this way, come this way. Congratulations. All right, come on. Abanin, Miss Hoineithem. Congratulations. Achainan, Miss Nengnei Chong Sitlhou, class 10, daughter of Sesat Sitlhou, Saran Veng. Thank you. Tuchung ningkum 2024-25 a hi TBA level a topper hin mu mi nga ahiuvin. Pathen in phatthei eiboh uvin tin, oja ho toh ga tuni lha a imu ahin. Tukum a oja hon jong tua sanga tamjo le phajo a, hiche eiho TBA pumpi level a topper ihung chan theina diuvin oja ho jong hahpan in pang u hitin, Sunday school kai ho jong hahpan in pang ute ti chu achaina a kitemna u tante, ipa e. Kipa umin, association pumpi a dinga Motbung Baptist Church in kipaman asangpen chaten mi nga in ahin nau chunga ikipapi nau vetsahna in khut hahbeng ga behpeh soh kei ute. Tuhin Pa Manggogin na konin vahchoina la ngeitah ngai utin, ama hung kichai tengle tuni lha thupi lhagao ana eivah ding pauvin aphat ahin kilopai dingin temna kahin nei jin ahi. Amen. Hello, hello. Jesu neite loupina pen chu chan chunga lung-oi hi ahi ti Pathen loupina dingin hin sadoh inge. Jesu neite loupina pen chu chan chunga lung-oi hi ahi. Jesu neite loupina pen chu ikim a lung-oi hi ahi. eiti mui. Jesu neite danglam na chu, ikim a lung-oi hi ahi. Vaichat nikhoa, vaicha lou banga, hah jongle thoh hamham jinga. Mitlhi puma, nui jing nalai ho, Jesu neite hinkho ahi. Achan chunga lung-oi dingin, i Pakai in eiti mui. Jesu neite danglam na chu, ikim a lung-oi hi ahi. Lungkham nikhoa, lungkham lou banga, chol jongle thoh hamham jinga. Losam puma, tao jing nalai ho, Jesu neite hinkho ahi. Achan chunga lung-oi dingin, i Pakai in eiti mui. Jesu neite danglam na chu, ikim a lung-oi hi ahi. Achan chunga lung-oi dingin, i Pakai in eiti mui. Jesu neite danglam na chu, ikim a lung-oi hi ahi. Ichan chung uva lung-oi theina diuvin, Pakaiyin eiumpi jing tauhen, kakipah e. Hello. Mango gin tai. Sopi Mango gin hi ihet soh kei u ahin. Kum ni masang a chun Guwahati a kakimuto uvin, cha chu damsel in, keiho jong hiche eye clinic thupi tah khat a keiho jong kache uvin, ama jong nanao tai ahung chu. Anao toh ahung lhonin, hicha chu kho amu nalai in ahi. A inneipi hi ahung pon, ahile akisuhkhah nau thu chu seijin, ahile chomkhat jouvin, adinmun chu ahung kikhel tan, hiche ahinkho a apoh ding dinmun a chun ahung um tan, YouTube in jong imu jing uvin ahi. A inneipi jong ipi sei dam ngailutna lhingset in ajen in, tunin ipi hile, kho mu thei ta hijongle, hinkho damsel a, chuteng le Pathen avahchoi thei hi aloupi in ahi. Sopite ho, Chan chunga lung-oi kiti. Thupi jong isei jiuvin, chuteng le la jong isei jiuvin, Pathen thangvahna ding, Pathen loupina ding tamtah isei jiuvin. Tunin aman vang, amin a asei ahipon, ahinkhoa ato, a testimony a kona aseidoh. Achan chunga lunglhai thei a, khomu lou vanga Pathen avahchoi thei hi tunin, nang le kei khomu ho dinga ikitilkhou nau ahi. Tunin ikeng u jong ahanin, kho jong imu uvin, bol jong ibol thei u ahi. Nikhat le ipi ti diu kihepoi. Damna nei sung uva, hatna nei sung uva hi, thilpha na itoh uva, Pakai a dinga ikikatdoh diu hi kideisah uvin ahi. Sopi Manggoulen na. Manggougin. Manggougin. Chuteng le a-in neipi, lang hun ding o. Pathen in phattheina boh hen lang, kakipah in. Na o jong angeijin, vahchoi la san. Tunin khomu hijongle chun, hiche nakhomu lou vanga Pathen toh kinaina nanei jeh a, na o ngeina Pathen vahchoi la sah a naman hi, Pathen na lentah natoh thei ti kasei nom in ahi. Lunglhai hon hih in. Board of Deacon in jong ama chungchang thu hi kana sei uvin, khatvei tokhomna nei ute ti chu Board of Deacon kana sei tauvin, tunin ahung dindoh le kageldoh in, ahung lhung ding Pakai nikho nilhah teng khu le, ama a dinga Pakai na itohna diuva inei khamkham u, ikiphal theng uva, hitobanga chu ama a dinga charity contribution ngailutna thilto inei diuvin Pakai min kitemin houbung mite ho. Hiche dinga chung kigo u hitin, alhom penpen toh lou ding, 100 200 chunglanga toh thei dingin Pakai in phatthei eiboh nau. Kei kho kamu e, kei kadam ahi. Ama a dinga khat khat cheu hitin, ahilouva le, hitobanga chun, little drops of water makes a mighty ocean. Thil ahung kikhop teng le, tui vatvat ho chun ocean lentah asoh banga chu, eiho Pathen mite ho jousen, tua jong live stream a kilha ahin, tu jingkah jong mi tamtah in nave uvin, tua jong navet diu katahsan in, u le naote ho, ahung kailou ho, mun chom a um ho jong, sopi Manggougin na. Manggougin na, na. Manggougin a dinga khut lhang dingin ikitem uvin, ahung lhung ding Pakai nikho nilhah teng le ama a dinga Pathen natohna nei diu ti chu ikhetsah uvin, Pathen in phattheina boh hen, kipa ume. God bless. God bless. Kalha thei lou ha le. Oh. Okay, achi tai. Pathen lungsetna damsel a ikimuto thei jeh uvin amasan Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Ani channa in, sopi pau vin tuni lha a vahchoi la ahin sah chu ngai le kitilkhou umtah ahin, thanop um lheh jengin, khomu theilou khat nin akhomu mo thasetpi le hela, akhomu theilou imacha lungthoina beihela chan chunga lunglhai hi kipana pen hita eiphondoh peh u hi. Athu a pulpit a isei sei sang uva, practical tah a laiya eivetsah u hi message nasapen a kamu ahitan ahi ken. Achu keima jong nasatah in kakitilkhou vin ahi. Amani jong Pathen in phatthei boh intin, Pathen in pha asah le kho jong amu kit thei chu la. Amitcho jong min Pathen in aboldam chu le. Achu Pathen phatsah ahile ama jong, Pathen in kho ahin musah kit thei ahin ahi. Achu, Pathen henga jong taona ikop ji diu jong, kaga sei tha paipai ahi. Abanin, board exam ina bol uvin, Superintendent pan prize jong ahin homdoh tan. Khovei tukum teng jongle ibol kit diu ahin. Achu thanom tah in pang u hitin, houbung mite ho, alen aneo class 1 a pat 10 chan eiho a hi dalhah beihel a, a class jouse chu ikaisuh hel u ahin. Hatah in pang u hitin, tukum teng le vang hi top 5 hitalou ding, top 3. Masa a chu top 5 a iche u ahin, tua hi tukum a hi top 3 kilheng ding ahin, top 3 ho chun ningkum a ibol bang uva chu center mun a khu board exam ibol kit diu ahin. Tukum chu budget jong ana kisem lou, alolhing ho jong chu kipaman, first prize ho jong chu lhomcha cha, mithai chohna khamkham bep ana kisempi ahin. Khovei teng le vang hi idei ingai khat ga chohna thei kham ahin kigong tan, education board in jong. Hichun chate ho jong hatil in tilkhou u hitin, Sunday School Department jong nasatah a hung khan ding kakinem in, hichun hatah in bol u hitin, adeh a hung lhung ding Sunday nikho jong hi kilolna dungjuiya Sunday School Teacher one day seminar ahin, hiche a jong hi nasatah a pan ihung lah uva, oiya ho jouse Superintendent pa makaina a kikim keiya ihung pan cheh diu jong hi, mopohna khat kituh jeh a chu temna jong kahin nei tha paipai ahi. Tamtah seisei leu hen, ima thah diu ahin, Pathen thu a kihoulim khom u hitin, tuni lha a kei atumbeh a phat kahung chan dan ho jong chu injo ahin seidoh peh tauvin. Chuchu tuchom hintin, ipi hi ga kisei le aphadem ti chu kagel. Ithupiu, tukum TBA in kum thupi a ikoi u. Kalengpi leiya konun ti. Assembly a hung ho vang chun, nilhah seh a angai u ahitan. Nilhah thum tabang chu ahin ngai u ahitan. Ipi chom jong chu kisei ding jong ahi ding ahin, hijongle alhangpi a hi ajakha lou lai. Nute ho, pate ho, delegate seilou ho chun jakha lou lai maithei, houbung a jong kisei kha lou lai maithei ahin. Pastor pa chun, tuin ka asei ding kana ti ahin, kana sei tahih e atin. Van chihna in nan hetsah ahi kati ahi. Tun lha kin chu thu chu kasei ding a chu nang chu nan deldoh ahi kati ahi. A chu heavenly wisdom ahi kati. A chu sermon chom khat joh aman na kigon ahin. Kasei masat jong ahi ding pon. Ama jong chun Pathen in ahetsah jong hi ding maithei intin. Tun lha in kalengpi leiya konun ti hi phat chomkhat kihoulim khom u tin. Matthew bung 20, chang 1 na pat chang 16 sung chu aboncha chu athu chu ahin. Ahin eihon iga lailah pen tah u, hiche thu kitahna lou, hiche iga tahdoh pen tah u chu ahile, Matthew bung 20, chang 7, verse 7. Chang 7 na chu iga lah u ahi. Chuchu khatvei hin sim inge. Achang 1 na pat 16 chan chu hin sim jeng leng boi ding ahin. Ahilai iga lah no, athupi ikoi nau. Ahi hiche pentah ilahdoh nau verse chu hin simdoh inge kati. Chang 7 na chun, amahon ajeh chu koima eigoi jouva aumpoi, tin adonbut uve. Aman ajah uva, kalengpi leiya konun, chule adol dola nakisan diu ahi ati. Athu Pathen in phatthei avelin eiho din eibohpeh kit u hen lang. Matthew bung 20 chang 1 na pat chang 16 sung sese hi thulem ahin, ipi thulem kisei ham itile, van lenggam, Pathen lenggam, van lenggam chungchang thudol a Jesu Christan thulem asei chu ahi. Thulem kiti hi Jesun leiset a na anatoh a chu mi ahilna ahi. Amihilna a amanchah pen, thupi pen khat chu thulem hi chu. Thulem jong hi ahi. Thulem itile, kati chu hiche thulem pentah chu jong ti thei ahin. Ahin thulem kiti hi hetjou lou thu seidohna le lim vetsahna a kimang chu. Athu a thupi chu. Achu hiche hi ahung kiseidoh lona pentah hi ipi ham itile, a preceding le preceding verse ho chu ivetna ahile, abul lang chuteng le achaina lang, adeh a abul lang chu ivetna ahile, van lenggam chungchang thudol hiche ahin seilona hi. Bung 19, chang 25 sunga chu veleu chun, athusim khat um kit ve ta. Mihaopa le Jesu Christa kimuto thusim kisei chu. Khangdong mihaopa khun. Hiche a khu, Jesu Christa hin ana don, athusim chu seida tange, abona hetsoh hel uvin. Jesu Christa adonbutna a khu ipi asei ham tile, mihao vangam alut sangin, heubil homa sangongsao alut abai joi ati chu. Ahile Jesu Christa chun, sorry, seijui ho chun ipi asei ham atile, hichu ahile Pakai, keihon kaji kacha kahin dalhauvin, ka in ka lou jong kahin dalhauvin, ahile keiho hi ipi kati diu hitam ati chu. Doubt anei u chu. Hijeh a chu hiti ho hi ama hin Jesu Christa hin clarify abol nom chu, hilchetna apeh nom jeh a chu, ama hin vanlenggam thudol hi thulem a asei chu. Hijeh a chu vanlenggam thudol kiti chu koiman mihem chihna le hetna a hetdoh jou ho ahilou chu. Houhil thupi tah khat, Pathen thuthem tah jong hiding tahsan um Nicodemus chu Jesu Christa toh ana kimuto a chu ipi asei ham atile, boi a chu la ama jong chu vanlang thu asei phat na alah ji het talou chu. Hijeh a chu Jesu Christa, ipi asei ham atile aman, leiset thu bon kisei a nahet thei louva ahile, khulang thu kasei le iti nahet dam ati chu. Hijeh a chu vangam thudol kiti ho chu, hitia hi thu asei a, mihem khat kihil a, hetsah a kihildoh thei thil hilou chu. Alim vetsahna dinga chu vanlenggam umdol, huhhingna thudol chu thulem a hi Jesu Christan hiche chu hilchetna anei nom jeh a chu hiche thulem hi aman ahin sei ahin ahi. Hiche thulem a hin, aseina sunga hin jildoh thei iti diu ham, eiho lhagao hinkho a point phabep kamu in. Hiche ho hi aban bancha kahin sim ding, jou tengle lengpi leiya kon ding ti thudol jong chu ihin sei paipai diu ahi. Amasapen tah in, lengpi lei thudol kasei masanga chun, thulem chungchang thudol chu gave leu hen. Hiche thulem sunga khun, lengpi lei nei khat aumin, chutengle aman lengpi leiya kon dinga atem mihem khu group li aume. Group li aume. Amasapen chu ahile, thalhingsetna kon dinga akihoupi khat aume. Thalhingsetna, aphatcha kon ding. Aphatcha kon dinga akihoupi khat aumin, amaho chun anikho thalo diu chu sikini ati chu. Sikini alo diu ahi. Hiche ho chu nikho tha apeh ding, sikini alo diuva akihoupi khat aumin ahi. Abana chun, anina ahin, hiche ho jouse chun natonga ache phat uva hin, vai khonunga ati chu. Vai nunga kon dinga mi atem kit chu. Amaho chu iti agreement aneipi ham tile, adol dol a kapeh diu ahi ati chu. Group masapen ho chu sikini nalo diu chu. Nikho thakhat man chu, chuche laiya dinga chu. Abana ho chu, amount chu dihchet in atan pon ahin adol dol a kapeh diu ahi ati chu. Second group ho chu. Abana chu third group ma chu ipi asei kit ham tile, vaiya kon ho, vaiya khat asol kit in, abana chu sun kimvel a khat asol kit in ati chu. Sun kimvel a khat asol kit in, amaho jong chu adol dol a kapeh diu ahi, ati kit in ati chu. Acha jong chu kinga lou lai chu. Ali channa, a fourth group ho chu ipi ham itile, vai che phat ati chu. Che phat tah a hin natonga kon dinga chu mi asol kit chu. Lengpi lei neipa hin. Aleiya natong dinga chu. Achu nikho thalhingsetna kon dinga akihoupi khat aumin, vaiya, vai kiti chu, vai tou um a chu tha lom kana jui chu ken jong. Na kitoh a le, lou vat, phai lei kal lom, vai tou kiti ho mai chu. Vai tou a che ho hadi dan ta chu, vai. Abana chu, sun kim, sun tou a che ho. Aban hi ahile, ahung kile phat, mi kile a, atha ga kon ho ahi ne. Achu kibang lihil khat na, jat chom che in. Tuchung assembly a chun, OAP Nengno Women Secretary nun nasatah in chulai chu ahin seidoh in. Hiche hin avetsah chu ipi ham itile, che phat geiya jong natong dinga mi kisol kiti hi ipi ham, natoh ding vang hi athupi mong mong tai. Urgent, urgent need chu ta chu. Lengpi leiya natoh ding hi atam behseh tai. Toh ding hi. Second khat gabol ding hijongle tha chu adei a kidei jeng tai. Lai deh deh a hi, langlhang sese khu, tengle hoi lang lang a hi, tha kihol ahi chu tua hi. Pahcha het dinga. Athu a thupi ta chu, chu na tulai a dinga chu. Achu mi kichu tho jeng ahi ta chu. Mi kimu jou lou ta chu. Achu akhoh dan dan chu, jan khat akipel a ahile, amu di jat amu lou diu ta chu. Hia chu urgent dan chu kati ahi, athu khoh dan chu. Hia chu Pakai lengpi leiya kon ding ho jong chu urgent need ahi dan dan chu, akhoh dan dan chu, lengpi leiya natoh ding kiti chu, thei nom nom in gakitoh tange kiti umlou chu. Akhoh dan dan chu, emergency call ati chu, ipi ning lou chu, na, emergency call ati chu. Agang lama, akin thei lama, vaikon dinga kouna, ajeh chu toh ding chu, jangja kisei hita chu. Hia hi itoh diu hi, atama tam hi, itoh diu hin eikou jeng u ahi. Ahile, chulai chu tichu khat ga dalha kit ning kating, lengpi leiya toh ding atam dan, akhoh dan, angaikhoh dan chu chulai chu khat, ajat chom chom, che phat geiya akisol vanga chu, mi ahol be nalai chu, ajeh chu toh ding atam e, ti chu avetsahna ahi nahi. Nou tengle hin kahung lelut kit thei le hung lelut ning kating. Hilaiya, natong hon na ahin toh chai uva, kipaman ahin pe ahin, second ni ape e. Nikho thalhingsetna kon ho chu. Ahile abana kon ho jong chu, khatpa nikho lhingsetna kon ho ape jat chu, kibang chet chet na ahin pe ta chu. Kipaman ahung kihom uva ahi. Chua hi ipi ti tam atile, nikho lhingsetna kon ho chu hung sumsel tauva chu. Na, ipi ham sumsel ham iti sei dam kei, complain ahin bol tau chu. Ahin bol uva, ai ti keiho, nilhum keiya kikon uva, second ni bou neipe uva. Ahi che, vaiche phat tah a hung kon ho chu, iti katoh man u chu, chuchu toh iti nakibahsah mong mong ham. Koi ham alungdam dinga. Ei kijongle hoiya kilungdam doh. Dan dihlou chu la chuchu. Dan dihlou chu. Mihem dan a chu isei a ahile. Nikho lhingset, thalhingsetna tongpa, vaikho nunga che ho chu, hung kile, ipi ham, toh, hung kile kon tah a che ho chu. Chao plate khat khat kinesah jongle tu khanga dinga chu na. 500, 600 kipe hih jongle, umdan chu. Hithei chu la langkhat na, ahilou, ahile bongnoi cha kong khat ga donsah a jong, ga kichaipi thei chu. Ahivang thalhingsetna amu chu. Alungnom ho jong hi oimo thei ahi e. Langkhat na akiphin ho jong hi. Ajeh chu mihem vetna chu, hiche hi adihlou thil hi ahita chu. Achu, lengpi lei neipa chun ipi asei ham tile. Nangho toh kakitepna, ka agreement chu ipi ham itile. Nikho thalhingset in konun, second ni kape diu ahi, kati ahin, second ni kape tauve, kipah tah in kilah un lang che tauvin. Kape nom jat jat peng kating amaho hi, kakoi nom jat jat koi ing kating, ahilouva ahile kape nom jat jat kipe tange, kalou, kathu thu ahi ati ta chu. Lengpi lei neipa hi. Hiche a hi iga jildoh nom u chu, point ni ham thum ham kamu na hi. Hiche a hin, hiche hin reflect eiga bolpeh u chu, eiho alhangpi a houbung mite dinga. Khatna chu ipi ham itile, human legal law versus God's grace tiu te. Mihem mitvetna dan dih le Pathen mi khotona, Pathen mi hepina kiti hi hung kitatto ahi chu. Chulai a. Hia chu human merit versus God's generosity jong kiti chu. Ivetna ahile, leiset mihem mitvet dinga gavetna chu, chephatna tong hon, iti second ni akilah a, nilhum keiya tong hon jong iti second ni akilah mong mong dam. Hoilai court na kihe jongle, na. Hoilai court na kihe hen, High Court hihen, ipi court hijongle, na, hoilai court hijong, Supreme Court hihen, ipi court hijongle, adih a adihlou jeng chu. Thalhingsetna pa le thalhinglou pa chu. Leiset dan dungjui, mihemte dan a chu, chuchu adihlou chu. Ahivang, lengpi lei neipan, chuchu gel le hela, kibang chetna apeh hi ipi ham iti ahile. Pathen mi ngailutna hi mihemte dan sem sang, khel lampi a jong Pathen mi ngailutna in na atong nalai e ti avetsahna ahi nahi. Eiho natoh chu, ahilouva ahile, eiho dan sem chu, eiho chu kipuijangna ding le, ahiloule mihem mitvetna adih ding khat chedoh theina dinga dan thu ikisem u bou hi a. Pathen mi ngailutna vang chu dan thun akanphah lou ahi. Dan thu khel lama jong Pathen in huhhingna na atoh nalai ahi ti aphotchetna hi chu. Hijeh a chu, tamsan hen, lhomsan hen, nilhum keiya kon hen, vaichan kon hen, sunchan kon jongle, Pathen mitmu a chu, vanleng gam a chu, mi jouse hi khat ihinau photchetna jong ahi nahi. Hiche jeh a chu, human legal law versus God's generosity ati chu. Hijeh a chu God's generosity, Pathen phatna, Pathen mi hepina, Pathen mi khoto themna kiti chu mihemte dan chunga jong natong jing nalai ahi ti. Anina a chu ivetna ahile, the evil eye ati chu. Iti gasei da ham, sappao a chu envy ati chu. Mi khat huhhingna thudol, ahilouva ahile, huhhingna lhagao hinkho a mi khat thangthip ti da ham, thangset, kithangthip peh tina hi chu. Thangthip peh tina hi chu. Ahi a chu thalhingsetna kon ho chun, thalhingsetna kon ho chun, themcha khat sang ho chu, lou neipan amaho atoh kibang chetna anei phatna chu, asumsel ahi ta chu. Sumsel, sumsel ha, sumsel ha. Sumsel, na. Asumsel ahi ta chu. Sumsel. Hung sumsel uva, chuchun mit hoilouva ahin vetsah ta chu khat ho loi chu. Mit hoilouva ahin vetsah chu. Lhagao hinkho le huhhingna hung sunga hi, mihem hi kithangthipna le kisumselna umlou ding chu. Ahivang amahon hiche tradition hi apohdoh u chu laiya. Hiche thulem a hi, athulem maimai hilou chu. Deep study, a philosophy chu iloidoh a ahile, kihilna ding atam atam chu. Achu amahon avet uva ahile, mihem mitvet le, mihem maiya dan thu a chu, lengpi lei neipan tohmat hop chu, thu atan khum uva, hiche a kona chu amahon a result akilah uva, a result a kona chu, hiche ho chunga chu jealous, envy, na, sumsel, thangthip abol u ta chu. Huhhingna hung sunga vang chu hiche chu umlou ahi. Hia chu, hiche ho jouse, mihem semthu dan thu khel kalval a chu, Pathen in angailutna a na atoh a, hiche a chu huhhingna ape ahi. Lai jong kana sei jing nan. Cross a Jesu Christa akikhetbeh a chu. Avel in khat vei hin sei kit leng. Cross a Jesu Christa akikhetbeh a hi, ajet le avei a hi, mi ni kikhenbeh chu. Gucha gel chu. Gucha gel. Ani ni a gucha. Achan hon jong kibang chet ding. Damun a che hon le che khom ding. Vangam a lut hon jong le lut khom ding. Ajeh chu gucha gel. Nang in heu na gun, aman sai agun. Sai gupa joh chu damun che ding, heu gupa vang chu vangam che ding, ama aneo e ti umlou. Agu chu agu hi. Achu gucha teni chu Jesu Christa jet le vei a hin akikhenbeh hon e. Ahile, a Bible a imu dungjui uva chu, kasei khel lou le, ajet langa kikhaipa chu Jesu Christan vangam a um dinga promise abol chu. Promise abol chu. Khatpa chu bol lou chu. Hia khu ipi jeh ham iti le athu hiche ahung dohna khu, avei langa pa khut ahin housena. Pathen chapa nahile kihuhdoh tang nang jong. Nang le nang kihuhdoh tang em. Chuteng le keini jong hi neihuhdoh hon tang ati chu. Hin ding adei dan dan chu. Na, cross a kikhai a, athi kon ahi vanga chu, mihem in hinna i-it dan u chu, itahsa u, hin ding idei dan dan u chu. Neihuhdoh hon in, nang jong kihuhdoh in. Ithum uvin, kihap be hen lang le tulai pa uvin. Len lhah lhah u le bol cha diu ahi ti tabang dan khat a. Neihuhdoh tauving em, nang jong kihuhdoh in lang keini jong neihuhdoh hon in. Chu ajet langa kikhaipa chun ipi asei em tile, mingol thim in. Hiche pa hin ipi tohkhel anei a, hita chu nasei ham. Achan dinga lom lou hi. Eini hi, itoh ga ineh ahi ati chu. Achu Pakai, nagam nalhun tengle nin hejingin ati chu. Apetpet na chu Jesu Christa in adonbut pai a, tunia tahbeh a kaseipeh nahi, tunia hi gamloupi a keima toh i umkhom ding ahi, ati chu. Agucha gel hi a 11 hours, 11 hours hita chu na. 12 hours ahile ahinkho hon kichai ding ta chu. 11 hours a, almost 12 hours. 11 hours a huhhingna anei chu, kidang ahi chu na. Huhhingna anei chu. Ahi chu chance, ahi chu opportunity ngah ngah jong chu kitam ahi chu, eiho jong. Ga thi kon tah le ga pengthah a nom tah a van gam a um ding ti kinepna jong chu nei jong mi kitam ahi chu. Athum jeh a, athusei ngei jeh a jong khu van gam a da promise abol lou pi chu Jesu Christa. Ahouset jeh a jong khu khat pa khu adeimo lou pi chu le. Alhagao hinkho ding akimudoh pa khu Jesu Christa in ahetpi chu. Khat pa hin alhagao jotna ding aboipi lou chu. Atahsa kihuhdohna ding bou hi aboipi chu. Hia chu cross a khu neiladoh in ati chu, neihuhdoh in ati chu. Khat pa vang hin Pakai nagam nalhun teng neihe o ati le, alhagao hinkho a dingin alung agim e tina ahi chu la. Hia chu alhagao va dinga hisan geiya hiche alungput dih a kikoi kha pa hi Jesu Christa lungthim akhet kha a chu le. Achu Juda ten chulai a ana gel u chu athupi pen chu Rome government noiya kona tua i deldel u separate administration mu ding ti hi bou chu amaho chu. Na, ipi ham khat jale soh hina a kona hi onthol ding, ahilouva ahile ipi ham Rome government, Rome tyranny, hitabang bolgimna noiya kona hi kilha ong ding, separate Jewish state khat chu create bol teitei ding ti hi chu amaho dei chu. Hia chu, hiche kah a chu amaho thi pai diu jong hi kidei lou u chu le. Hiche chu abol u bou chu tahsa a hin teitei ding ti hi chu amaho. Alhagao hinkho ding chu ahet phah lou u chu. Ahivang cross 11 hours a thi pa hin, atahsa hinkho athi sanga, athi nunga alhagao hinkho ding khu akimu jeh a chu Jesu Christa lungthim chu lhima kidot bang ahi chu. Hia chu apetpet na hi, tahbeh a kaseipeh nahi, tunia gam loupi a keima toh i umkhom ding ahi ati chu le. 11 hours nga maimai a kimoh chai ding hilou chu, alungthim akisuh dih masat hi chu na. Ama jong hin ngailutna ana tong chu la chi chu hilou ham. Mihem mitvetna kive le, agucha chi chu a ipi da khat chu van gam a athah a khat chu adon lou ham ti thei chu la. Ale, jet langa pa chu gucha lou hai. A Bible in sei chu la. Ani ni a gucha ahi ti chu le. Gucha michom ahi ti chu ani gel hon a. Ahivang mihem mitvetna chu iga sei a le kate, Jesu tah jong hi e, ajet langa pa seh seh, aga kapdoh in. Vei langa pa don lihil in akoi e ti mai. Hia chu kasei chu. Human legal law khel a jong Pathen mi ngailutna hin huhhingna ana atong e ti chu, chu avetsahna ahi. Hia chu mihem semthu danthu kiti khel a chu ngailutna a Pathen in na atong nalai e ti jong hi isuhmil lou diu ahi nahi. Huhhingna kiti sunga hin salvation, huhhingna hung sunga hin vaiche phat, vaikon phat aumpoi. Phat jouse a huhhingna kot akihong e ti aphotchetna ahi nahi. Hia chu, vaiche phat hihen lang, vaikon phat hihen lang, sunkim hihen lang, vai hijongle, Pathen lengpi leiya konna dinga chun, aphat aumpon, toh ding, adim, ajangin akisei, ti chu, ikiseipeh doh nom joh u ahi nahi. Lengpi lei ati teng le, thulem a chun lengpi lei, lengpi lei atin ahile ta ahi. Lengpi lei kiti hi, sorry, khat kaga chop khu min. Kisumsel, kithangthip khat jong sa a chu umdoh chu. Nikho thalinga kon ho chun. Hia chu Pathen lenggam sunga, huhhingna hung sunga chu, aum dinga umlou khat adopt bol ding tiu chu amaho lou hin. Lhagao hinkho a um theilou ding thil khat hi adopt bol ding tiu chu. Chuchu ipi ham tile, kimitthip, kithangthipna. Ei, chuchan ei kigoi a. Ei, chuho toh kibanga ei kipe ati chu na. Ei kipe ati chu. Kimitthip, kithangthipna khat. India gama British ten vai ana hom lai uva chu. Bol ngai le hel beh khat ana bol. Ahin Pathen natoh vang hi leiset mihem in akhah thei poi ti photchetna khat jong chu. 19th century Indian Renaissance a chu athusim chu ivet na le history sim ho ni het diu. British te chu India gam ahung masat pen uva chu British government mina hung lou chu. English East India Company. Company mina hung u chu. Company mina hung uva, company mina chu India gou alhoh, alhoh jeng u. Ateng le khulanga refine ahin bol uva, ahin polut kit uva, ajang ja ja, aman tamtah tah a, ajoh kit uva, aladohna teu mama chu, akichohsah kit u chu. Athil a, ama thil mama kichoh. Kachanga kagotui ipi ham khat atiu. Ala dih ham, dihlou ham, kaga mo sei sei ahi. Kasei khel jongle ingaidam un lang. Achu abol u chu. Ahile, hitia ahung che chu chomkhat jouva hi company chu ahin suhmang uva, lengnu thaneina direct British government mina chu India gama vai ahin hom tau. Vai ahin hom uva hi, thil abol khel British ten len pen tah hi, Christian country chu la, British chu. Ahile, lhumlam gama kona, sorry, lhumlam gama kona missionary hung ho, India mite khohsah ho chu, ahung uva chu ipi ham tile, mun apeh lou u chu, British te hin. British te hin mun apeh lou u, mun peh mala la a hi bill pass kha abol u chu phabep khat. Hiche la a, abol u chu ipi ham itile, temple maintenance, Hindu te temple maintenance hi British khut na akoi u chu. Hindu te lai in ase ho asah phat peh uva, asah ding mun a, temple neilou ho asah peh uva, Christian missionary kiti phot phot chu alutsah lou u chu amaho koma. Ipi ham tile asum sel ji u chu. Chu ho chu abol uva ahile, mithana ahin nei diu, Christian ho chun hung khangtou diu, British sat ji, khet ji chu ahin het diu, ateng le mi chu athu jo jou lou diu, ti chu ahet ji uva chu, Christian missionary ho hi nasatah a, intentionally a oppose ana bol u chu, British government chun. Ahivang, hitabang mitthipna, ahilouva ahile thangthip thangset abol u hi, dihlou tah khat chu ahin, kinga dihlou pi chu la, tua India gama Christian hijat iphah thotho u hile. Achu, Pathen lengpi leiya natoh kiti hi mihem suhtan hoi hilou chu. Suhtan thei hilou chu. Athase ijat um jongle, athanom ho natohna a hi Pathen in alampi agonpeh thotho ahi nahi. Hiti tabang khat chun. Chuti lou hen lang phatechan, a British government chun missionary ho chu hoitah in pan ana la cooperation joh chu abul abul a chun ana pe leu. Achaina langa bou, Serampore Mission ahung kifa, printing press ho introduce ahin bol, ipi pi ahin bol u le, ahung mo kigop khom jeng u bou hia. Abul langa chu missionary ho chu athei nom lou u bou chu, amaho chu del le, del leu. Amaho area a chu alutsah lou u chu. Pathen thu aseisah lou. Chu ho mala la a chu Hindu hi a Christian a kisoh ho jong chu natonga agoi lou u chu. Amaho a British interest joh chu avet u chu lhagao thu sanga. Na. Lhagao huhhing ding pa sanga chu a British interest joh chu avet u chu. Hichepa jeh a chu bolkhel lentah ani chu tilou hile 10% beh hi ana kilheng na ve atu Christianity hi. Ata hi ijat hiu ha, 2% ha, ijat hiu ha, 3 ha, 4 ha, hiti bep seu khat na hi, i um dot dot bep mo ahin na. Jong chu thu chu min ga kikoi tele, ipi hile, Pathen natohna chu, kithangthip, kithangset, hiti tabang umlouna ding, huhhingna hung sunga chun, hiche ho chun mun anei poi, ti chu kaga seidoh nom ahi. Tun lengpi lei chu ga lut kit leu hen, lengpi lei kiti hi ipi kiseina ham. Lengpi lei thudol chu themcha khat ga sei leu hen. Lengpi lei ti teng le Old Testament, Thulhun Lui khanga chu lengpi lei kiti hi Israel chate aseina ahi ti chu. Isaiah bung 5 chang 1 na pat chang 7 sung chu ve leu chun, lengpi lei iti teng le Old Testament perspective ma chu lengpi lei iti teng le Israel chate kiseina ahi ti. Hiche chu Israel chate chu lengpi lei ahina chu New Testament a hin themcha khat a perspective ahung kikhel in, John bung 15 chang 1 na pat chang 8 sunga khu i vet na ahile, Jesu Christa chun, keima hi lengpi na, keima hi lengpi tui kahi ati ta chu. A lengpi tui chu, kapa hi, a lei bol ahi ati ta chu. Eiho hi lengpi gui a ba a isei tau chu. Hiti tabang chu hung in ahi. Hia chu tulai khanga hi lengpi lei kiti hi ipi ham iti ahile thil dang ahipon, houbung, church. Jesu Christa mina kiloikhomna hiche, houbung le i mission natoh hi a field hi hiche hi lengpi lei ahitan ahi. Hia chu hiche a vaikon dinga hi tuni a hi i kikou u ahi. I kikou u hilouvin, Pathen in eisol u ahi. Eisol u ahi. Ken kakou ahipoi. Hung uvin kati a katohsah jong ahipoi. Pastor pan nakou jong loupi. Pathen in eisol u ahi chu. Hijeh a hi, iche lou a ahile punishment ineh jiu chu. Kei kou hen lang le hung hih jong leu chun khoh lou chu. Kei chu ipi kahi jong na. Kei chu ipi kahi a, ken kakou a nahung lou man a chu ken punishment kapeh thei na. Hithei lou chu. Eisol pau hi Pathen hi chu. Ihou pau Pathen hin, kalengpi lei a kon uvin tia hi, eisol u chu. Abang khat loi chun, kho jing ta ding itiu. Abang khat loi chun, vai hita. Abang khat loi chun, sun kim hita, ikoi che dam itiu. Ahivang, sun kim hen, vai kim hen, ipi hijongle, lengpi lei a kon, ajeh chu, toh ding hi atam atam ahitai ti chu. Toh ding hi atam behseh jeh a chu. Matthew bung 9, Matthew chapter 9, verses 37, 38. Bung 9 chang 37, 38. Chulai a khu, Pathen natohna ding urgent ahi dan chu. Chang amin in, akui gam tai, akui ha, akui ha. Akui gam tai, ti chu. Chang amin in akui gam tai. Ahivang, atong ding mi alhom vale, ti chu Bible in. Chang ho khu at phat gam ahi ta chu. At phat gam ahi ta chu. Ahivang a at ding chu mi um talou. Pathen a dinga lainat a um di dan dan chu. Alou ma avet le la. At ding, toh ding chu kisilha jin. Atong ding mi ahol mo kiti. Hijeh a chu, nilhum kon geiya mi ahung tem lo chu. Vaiche phat thu um talou jeh a chu, che jeng uvin, katong phot phot un ati chu. Matthew 9:37, 38 na. Chang at ding atam e. Chang ho jong amin in akui gam tai. Ahivang, atong ding mi aumpoi ati chu. Ahi toh ding atam atam hi. Tehsen jong excuse anei deh pon, chapang in jong excuse anei deh poi, Pathen natohna a. Ihai nahu aum lai chan a chu, kakitilkhouna jing khat, chuteng le laiya jong kana sei kha, tale akilom. Jongle chu testimony khat hi, Scottish missionary pa Alexander Duff kiti pa. Scottish missionary chu, India gam a hung chu. Teh behseh jeng ta chu ama hi, kho amu thei lou ta chu, amit in jong. Ateh val phat na chu, kiche a kho amu thei lou ta chu. Hiche jeh a chu, khangthah khangdong khut jat na Scotland gam a khangthah khangdong khut jat pi khu. Che ing kating, athu um dan hi gasei leng mi kilhip hut hut jeng inte, hibang toh ding atam a. Pathen lengpi leiya, Pakai lengpi leiya, kon ding, toh ding hijat pi hi. Kei tehse khat in machal le hila, katoh thei chan hichan kana toh ahitan. Tun cheng kating, khangthah ho pi hu gaseipeh leng, kichu tho jeng unte ati chu. Hia chu India gam a kona chu, Scotland gam a kile a, jingkah houin kaina a devotion a hi phat apeh u chu ama hi. Phat apeh u chu. Hia chu missionary minthang tah khat ahi jeh a chu. Me foreign a kona, foreign missionary hi a, in ahung kile chu. Ama jong hin experience ho chu angainom diu hi a. Gamtin asei lou chu ama chun, asei pen tah chu ipi ham itile. Tun kei kateh tan, kamit in jong kho amu thei tapon, lam jong kaha jot thei tapon, natoh ding khu la jangja akisei jeng. Chang ho khu amin gam tai. Na, at ding in ahitai. A at ding mi aumpoi. Kei la atehse kahitan. I kalo dam. Hijeh chun Scottish nungah gollhang ho. Koi pen katipoi. Kakhel a India gam a Hindu ho lah a kipana thupha gasei phonga kiphaldohna um uva ahile khatvei beh, khat beh jongle nakhut hin tung temu tile. Khat sa atu la, akinepna chu ahile mi chu kichom jeng inte ati chu. Kei chenge, kei chenge ati hi a. Ama gel chu ahile. A Christian la ahi ngal jeh a chu. A Christian la hi ngal a, lengpi leiya kon dia Pathen in asol ahi ngal le, koi thase da ham, ati chu ama gel chu. Ahivang, houin a challenge abol a chu, khat beh in jong alu ta beh a khut lou chu. Khat san jong adop lou chu. Ani vei channa a asei kit chu, second time, na. Khat beh na um lou u ham, Scottish nungah gollhang ho. Thahat, melhoi, hijat lah a hi. India gam a, muthim gam a, hiche laiya, kipana thupha gahil lhang ding hi. Khat beh na um lou u ham. Hin dop uvin khat beh in ati. Adop talou piu. Athum vei channa a chu ipi asei em tile. Apha e, kipa aum e. Nache nom lou jongle akhoh poi. Keima tehse pu hi Pathen in eimanchah nom kit hintin, nahung lou jongle akhoh poi. Kei vang Pathen lenggam a natoh ding khu atam behseh in nom in ka imu thei poi. Tehse hing kating, kamit in kho mu hih jongle, hilai Scottish gam a hin kei nomtah in retire hithei pong kate. Nomtah in kei hilai hin kichol thei pong kate. Teh jongleng, Pathen in eimanchah thotho te. Hijeh chun, kile kit ing kating, thu gasei jouving kating, kamit in kho mu jouvin tin, lam jot jou tahih jongleng, kile kit ing kating, India gam a cheng kating, Ganga vadung panga khun, ganhing thi in, ui thi a, athi beh in gathi leng. Kalung hi, Hindu ten ahin mu teng uleh, hiche ui le lut hi, kate, hiche Scottish tehse pu tah hi o, lungset um tave. Sap aloupina alalna, khujat ahin dalhah a. Hicha a ganhing banga ahung thi jeng hita a. Study abol teng uleh, Pathen mi ngailutna huhhingna chu ahin kimudoh diu. Hiche beh a chun gapang tange ati chu. Ati phatna chu, nungah gollhang ho chun, kei joh chenge ahin tiuvin, tampi ahung kisepdoh tauve ati chu, Scottish nungah gollhang ho chu. Hiche ho a kona chu i missionary u hi, India gam hi, eiho jong khomu lou ina hiu chu la langkhat a. Ipu ipa teu chu, Pathen hou lou ina hiu chu le. Hiche lhumlam mite, hitabang ngainatna le gelkhohna jal a chu tuni a hi eiho jong hin, kipana thupha ija uva, huhhingna ichan uva, Pathen dihtah chu ikimu uva, khang a khang a tuni a hi Christian ihung hiu ahitan ahi. Toh ding vang tam ahi. Lhom lou ahi. Hia chu urgent, emergency call chu. Sending, eisol nau jong hi. Kinkho a eikisol chu. Thei nom nom a gache da eisol u lou. Phat um kom kom a Pathen natoh ding lou. Atoh ding hi ajang ja kisei. Atam a tam jing ahitan ahi. Nokseng hinkho thusim jong chu ivet na ahile. Garo tribe hi ama hi. Garo, Meghalaya Garo tribe chu. Christian ahung lutna chu aman akilah pai chu Christianity chu. Thu ahet chet jeh a chu. Insung mite jong Christian abon a asu chu. Aboncha asu hel chu. Ahile ahaosapu hin, na Christian hina nangah louva ahile, na insung mi katha chai hel ding ati chu. Angah dih lou pi chu. Bana hi achate ahin thapi chu, amitmu chang ta hi. Khosung gollhang ho agoi a. Khosunga chu. Amitmu chang ta a achate tenga adot lihpi chu. Nangah ding tam na Christian hina ati le. Ngah ponge ati chu. Ahile, ajinu abana, ajinu athapi kit chu. Chate atha chai phat na, amitmu maichang ta a, ajinu sut lihpi kit, athapi kit chu. Ahile, nadalhah ding tam na Christianity hi ati le, dalha ding ponge ati chu. Hia kona khu ala hung kisem doh ahi khu la. I have decided to follow Jesus. Jesu nungjui din kei kakipan tai. Leiset kanunglam, cross kamalam ati chu na. Thi ding hijongleng nungchon pong kate ati chu. Hia chu achaina pen a ama, tun nang seh seh navat tai, Nokseng. Nacha hinkho la nahuhdoh jou tapon. Najinu hinkho la nahuhdoh jou tapon. Finally, achaina keijin nang beh hi kihuhdoh inlang. Nangin ji jong athah nanei thei, cha jong nanei thei, family thah napat thei ahi. Hijeh chun Nokseng, nang beh kihuhdoh teitei jin, na Christianity seilep tan, ati le. Thi ding hijongleng seilep ponge ati chu. Achu sut lih tau chu la, ama jong. Family khat chu kichai hi la, tunia la isah sah tau chu eiho hin. Hiche testimony a kona hung kisem doh chu na. Jesu nungjui din, kei kakipan tai, tai sah jiu. Cross chu kamalam, leiset kanunglam. Thi ding hijongleng, nungchon ponge, nungchon ponge ati. Ajeh chu Pathen lengpi leiya lenggam natohna dinga chu, mihem hin, ihinkho ipi a ahijongle, kisadoh lou lai chu. Toh ding atam dan dan chu. Bol ding atam dan dan chu. Urgent needs ahi dan dan chu. Ajeh ajah um ahilou ahi ni. Hia chu, toh ding iti teng le eiho hin, achaina lang hin sei tang kating, sei jong kahin sei sot jep tan. Tunia hi Pathen lengpi leiya kon dinga hi Pathen in eisol u. Ipi ham alengpi lei chu. Houbung na itoh nau. Mission field inei ho. Hiche hi hita chu. Ateng le mindset dihlou khat inei u hi. NTS a khu missionary teacher khat akigoisah ji le. Missionary ahipouve ati jiu chu. Mo khu, aje NTS oja a pang ding la kagoi lou ding. Orissa gam mong mong aga ti jiu chu. Orissa gam mong mong a che lou ding le hithei lou ding ati chu. Ipi abol u nei sa jong sa, Odisha a igoi ho jong khun. A college mi Pathen thu ahi lui thotho khu le. Na. Excuse hi ithol le, ithol le jeng u chu. Mu ve tau chun tua chu na, lenggam, Pathen lenggam a chu ipi pi um am ti chu cha chu, ikihil nauva chu, hung kijih doh sau sau ve. Hia chu, eiho jong hi, ikisem phat u ngai ta chu. Hoilang lang jong khu la thu chom kahisa. Sem di, sem di, atam atam ta chu. Insung khat na chu, sem di khat le ni beh um teitei tai chu tulai khang a chu. Sem ding in, sem ding in ta chu. Hia chu itoh diu hi atam atam ta chu. Phatthei boh ding le, eihaosah diu le, eingailu diuva bou Pathen hi expect ibol uva. Alungsat ding khu isuhmil jiu chu. Ahung lung pat i Pathen u hi, aphat vanga khu, ahung lunghanna, alungsatna khu dou jou ahipoi ti jong isuhmil lou diu chu. Pathen ging jong hi umlou u tam kati ji chu. Hia. Akidang dang ibol nau jong tam ahi chu. Eiho ga akilom bel bula ipi ham khat bol a Pathen khu amalanga igep nau jong atam atam chu. Eiho deidei iga abolsah uva, eiho lunglhai lhaina Pathen iga aseisah uva, eiho hi hina, eiho hitheina lam lama Pathen hita khu ikai le, ikai le uva. Iche diu bou chu eiho chu. Pathen chu ideidei u ibolsah diu hi a. Amin eisol a eihon ama ile ipi ham khat da iga solsah, iga le bolsah. Achu lengpi leiya kon dinga tunia hi eisol. I association uva pan ilah diu dan. Mission field inei ho uva pan ilah diu dan. Toh ding atam atam chu association a jong. A building khat dan ni dan thum isah u jong he kate. Channel le tiu ha ipi ham khat ibah jeng u chu. Ipi ham kha. Ne le ibah jeng u chu na. Acha jo a kijou mong mong ta le le jeng chu so bang jong. Achu, ha chu ha ji tho chu. Pathen na ahin toh ting. Amu langa them vang hi tam uva na. Amu langa them vang hi tam uva. Mi ga natohna khu, hitichun bol tauvin, hitichun sei tauvin, hitichun, hitichun, hiti. Pathen lengpi leiya kon ding ti le eiho chun, so ding tina hi bou chu tua chu eiho a chu. Iso diu, eima thalhenga, isum u isol u ngai chu. Hichu Pathen in na atoh ding chu. Houbung kiti chu, banking church dinga Pathen in eisol u hilou pi chu. Banking church dinga Pathen in athisan a, atahsa chunga, ahoubung atundoh hilou pi chu. Dan jouse chung vuma, athi ding sa khat, huhhingna pe dinga, ahilouva ale kipana thu seipeh ding le, mission natong dinga, Pathen in houbung atundoh abou chu, Jesu Christa in atahsa chunga. Hia chu tuchung seminar ibol uva chu asei chu la, dimension thum ati chu na. Hia hi ho hin, i lhagao mit toh ji dan dan u hi, houbung sum chu iti, pulanga chu kimang dam iga ati ji uva, ahile achaina le, kitol chai kit ji thotho na langa. Hia chu tunia hi, ikonna diu houbung kiti chu Pathen in, banking church, materialist church hi dinga, Pathen in atundoh hi ha a. Pathen natong dinga, lhagao mang ho, mu ngai chu. Houbung mit beh a chun, lhagao mang ho amu ding bou chu. Chuchu houbung spectacle ahi ngai chu le. Ajat chom chom vet uva ahile dihlou ding ta chu eiho chu. Development ipi pi ho ngah u hite kati hilou pi chu. A stage toh dungjuiya chu, khantouna kikhelna ipolut diu chu. Ahivang, na, mission athupi pen chu chuchu ahi, houbung a dinga, katina chuchu ahi ne. Dimension thum asei chu, ama hin spiritual, social, politics ati. Ka houbung uvin, lampi se khat aumin, ka houbung tha kakon uvin, black top kasung uvin, lampi kasem uve, MLA ho kangah pouve, major ho, minister ho kangah pouve, atiu chu. Mo hin, eiho khat tou khat chu ahile, pastor pa chu koi jam le, pastor pa jong koi kate MLA ho toh kivop lele iti kit diu ta chu. Jalhang in kho involve aga ahi ti ma le, che jong kho kikumna lou di be be. Pathen hi four corner of the church a hi vadoh lila ahi hen chu lai sunga hi. Sa bou hi ikimupiu chu eiho hin. Jesu Christa chu jalhang hinkho a jong na atoh, politics a jong na atoh chu. Laiya hi lhadoh lou ji uva hi, langa khu inop nop ibol jiu. kot hi honpeh utin vadohsah leu hen. Jalhang hinkho a ikichepnau jong ahin mu ding, politics a ikichepnau jong Pathen in eihin mupeh diu. Houbung jong hung dam ding, inam u jong hung dam ding. Pathen lenggam hi ahi, ipi hi ibol diu ham ti jong ikihet lou ta chu. Houbung hi ipi hi a, ipi bol dinga Pathen in houbung hi asol ham ti jong ihetdoh lou ta chu. Houbung ministry, church ministry chu Pathen ministry ahin, a ministry, a mission, a field chu hoilai ham, ipi ham houbung natoh ti jong hi ihetdoh thei lou ta chu. I theology u jong fail gam ta. Hoilang lang theology hung sohdoh tam. Na. I Pathen hou dan u jong fail gam ta. I Pathen mu dan u jong fail gam ta. Hiche ho themthem jeh a hi, vangam thudol, vangam lim umchan chu, laiya houbung a hi ithoh diu ahi. Mihem mit a hetdoh jou ho ahilou jeh a chu, hichu thilem mangcha hi, Jesu Christan eina hil uva. Hiche a, adoi thupi pen chu, toh ding atam tai, toh ding atam tai. Hia chu kon tau hite tunia, kipan uvin, na, kipan uvin. Kipa um tah khat chu NTS kapoh a jong chu kaga sei ahin. Khat inei cha sunsun theological college khat. Ahita khu dona daiya jong umlou. Ahi mihem koma jong kitao, Pathen koma jong kitao. Hita khu kilai le, achai chai le kalung hang ji a. Kei insah nan kimang le kalung hang kanti ji na. Ji hung hi ji chu. Igel khoh lou chu, khangthah khangdong hijat lou ne, ai ne, ahilouva ahile, ama athah ding hijat, ahilouva ahile, Pathen thusim nom, ahiloule jil nom, mi phatah tah jong jil a, sim jou lou jong mi tampi um ta. Nute hon, kum seh le, fipelel ijat um ai mo, ahin ti ji. Kabol theina pen tah o, kapan theina pen tah o. Nute hon, NTS ahung visit jiuvin, fipelel ho sum ahung peh peh jiuvin. Nute ho, numei ho hi, oi momo, non i mit a namu ji lou vang, atoh ding jong akihe, Pathen lengpi le jong phatah a ahet nu chu numei ho hin. Konna ding jong ahet nu chu. Atoh ding dol, atoh ding dol jong akihe nu chu. Tukal nasei sei sei kit ji tahih uvin. Nute ho jong hin nasatah a bol ding akihe. Akipa ji dan dan khun hon nahet ji lou chu. Anung teng le, Motbung Women Department ho hung uvin, fipelel hijat ahung peh pa chu ti chu testimony share, alhilong leu leu a kipa thu sei jong, aloi ho lah a jong mi um ji ahi chu. Hiche chu idi chu, i kivaihom diu dan chu kati e. Kipohnat tona, kithangthip ve vu hi a, kipohnat tona um ngai chu le chu lai a. Pathen lenggam huhhingna thudol a. Ahin eiho hin jam chom chom beh a ikiheidoh uvin. Ulta a ibu to gam u ahitan he. Ipi hile, deisah val jeh a tampi jong kahin sei hintin, tahsa lam thu, lhagao lam thu, ipi lam hijongle, seikhel, seival aum khah le, Pakai minin kingaidam u hitin, keima phat manna, ichan chu hitante, kakipah e. Hello. Hello, hello. Tujana, NTS langa kona principal pa, chuteng le tohkhompi ho thum ho jong ahung uvin, introduce gabol u hitin. Hiche masanga chun tujana Pathen thu loupi tah, kalengpi lei a konun kiti thugil tah, kalengpi lei chu, lengpi lei chu hoilai ham. Chuteng le, hiche lengpi lei a kon ding apoimo dan le, chuteng le emergency ahi dan, kicheh tah a eiseipeh uva, Pakai lhachapu jal in Pathen ithangvah uvin. Ahung kalson khompi ho, khatvei hung dingdoh leu kipa um inte. Dothanglen Kipgen, please, yes. Midang ga veu, lang ga veu. Ga ding nalai u, ga ding nalai u, lang khu lang veu. Dothanglen Kipgen ama hi Haipi ho ahin, ama hi MTh in counseling ahi. Ama hi NTS a lecturer ahi. Kipa um e, ding nalai u. Abana Thangasang Lhouvum. Ama hi Bolkot ho ahin, TBA a chowkidar ana pang kajolpa Khupthang ama atupa ahi. Ama hi MTh in history ahi. Abana, we have a very beautiful lady in our midst, who is none other than Atsoli Vena. She is all the way from Nagaland. She belongs to Chakhesang tribe. Please raise on your feet and, all right, let's, beng ute. Ama hi Chakhesang ho hin, NTS principal pa hin, akou a hilai a hi lecture dinga apansa ahin. Kipa um le jengin NTS hi noise dia ahipoi ti chu iheuvin ahi. Tou o kipa um e, amaho seh ahipon, adang dang ho jong MTh cheh ahiuvin, TBN Theological College, Ngulhao Theological College, thupi tah inei uva. Hitabanga tuang BTh English version a jong abol uva. College hoitah inei u hi i support diu, i kithopi diu ahin. Tua speaker pan ahin seina, Pathen natohna, chuteng le missionary kithopi ding ti teng le hoilang hoilang gam a kon ho, missionary ho mong mong tia igel pau chu ahipon, Pakai natong ho, hitabanga Bible jil ho, hila pang ho, amaho a dinga jong Pathen natong ahi ti pa asei pa hi adih lheh jengin. Pathen in NTS phatthei boh hen lang, chuteng le principal pa jong mangcha jeng intin, atohkhompi ho toh amaho a kona Thadou Baptist Association sunga manchah thei khangthah Pathen thu he khonunga dinga khombul a hung pang ding, amaho a konin hung kisepdoh jing tahen. Kipa e, thank you. Amen. Tuhin vahchoina la Gollhang Haominthang Sitlhou a konin ngai utin, chuche hung kichai teng le Secretary a konin thuphon phat hung hintin, thilto ho lhandoh Reverend Doctor Lhunsat, hichan gei ga chelha ute. Hello, hello. Loupina Pathen channa dingin themmona neilou nahi ti la chun sei inge. Na neilou nahi, gotna chang dia lomlou. Cross kitah chu napoh in, nathina ding nachon e. Koi jeh a thohgim aham, koi dang hilou kei jeh. Kasepna jouse pui in, Jesu kei din athi tai. Cross chu kei dia kadamna, cross chu kei dia kalhagao hinna. Cross umlou hile mangthah ding kahi. Cross chu kei dinga huhhing channa. Kalhagao hinkho thah in, lampi thah jot tange. Einuisat ding tam jongle, cross a kisel jing tange. Cross chu kei dia kadamna, cross chu kei dia kalhagao hinna. Cross umlou hile mangthah ding kahi. Cross hi kei dinga huhhing channa. Cross chu kei dia ka damna, Cross chu kei dia ka lhagao hinna. Cross umlou hile mangthah ding kahi. Cross hi kei dinga huhhing channa. Nei ngailutna asang tange, ka hin kumkho sumil ponge, na hung kah in cross lam ve in, kalsong inge, kalsong tange. Nei ngailutna asang tange, ka hin kumkho sumil ponge, na hung kah in cross lam ve in, kalsong inge, kalsong tange. Cross chu kei dia ka damna, cross chu kei dia ka lhagao hinna. Cross umlou hile mangthah ding kahi. Cross chu kei dinga huhhing channa. Cross chu kei dia ka damna, cross chu kei dia ka lhagao hinna. Cross umlou hile mangthah ding kahi. Cross chu kei dinga huhhing channa. Cross chu kei dinga huhhing channa. Pathen loupina chang hen. Hello, hello, hello. Hello, hello. Tu phat chana, phattheiboh uva hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Tua vahchoi la hin sahpeh u, Golhang Haominthang. Ama hi Pu Mangpu Sitlhou Luikhuh Veng chapa ahin. Golhang Pu jal in Pathen thangvahna peuvin ahi. Chuteng le tuni nilhah in nute hon jong vahchoina labung ngeitah, loupi tah isahpeh uvin. Hichun nute ho, lamkai ho, chuteng le nute member apang ho jouse chunga kipa thu kahin seijin, amaho jal in Pathen thangvahna peuvin ahi. Chuteng le tuni nilhah a phat loupi tah, aban aban a hin subulhit ho jouse jal in jong Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Chuteng le, ihet diuvin houbung in hop som chang inei u. Hiche hi tu hapta a jong hung kijoh jom ding ahin, hapta masa a chun tin 700 chan ina joh uvin, tu hapta sunga jong hi tin 700 ma ijoh kit diu ahin, hijeh chun hop som chang, first phase a ana kilah man lou lai hon, jing le jingkah taokhomna kichai pung 7 makhai a pat a hi, accountant ni koma receipt ikikah pat thei joh ahitai ti chu kahin phondoh kit ahin. First phase a ana kilah man lou lai hon kipah tah in jing le jingkah teng receipt hung kikah utin, in khat in tin 10 chan kilah dinga lamkai hon eigonpeh u hi dungjuijin, kitup theina dingin in khat in tin 10 cheh din receipt kikah utin, ahung theilou ding ho ga kah kom inge ti ho hi khatvei vei le anopmona jong aum jin, hiche ho jong hi ibol lou uva, akilah ding ho cheh chun, ihung uva receipt ihung kikah diuvin avel in kahin tem uvin ahi. Chuteng le changtena hi amasa chu Wednesday jingkah te dinga ina sei u ahin, Tuesday jingkah joh le hung kite ding ahitai je. Hichun jing le jingkah le receipt kikah utin, changtena akit Tuesday jingkah taokhom kichai teng le kite ding ahi ti chu kahin phondoh kit ahi. Abanin tuni hi, February a dinga Pakai nikho chaina pen hung hitan, ahung lhung ding Sunday hi, March a dinga Pakai nikho masapen hung hi ding toh hi dungjuija, Map ni jingkah teng le naopui kin theng jong um ding ahi. Hijeh chun naopui ding hon aphatcha hapta sunga hi, naosen detail ho, office a hin pelut diuvin, kahin tem uvin ahi. Chuteng le tuni lha kaikhom kikhen teng le Board of Deacon ho phat chomcha office a itoukhom diuvin kahin tem uvin ahi. Hapta kit a ikimanchahna diu church WhatsApp group hon jong ahung kipost tan, tu Nilai ni nilhah houkhom lamkai ding Pu Paojang Tuboi hung hintin, thupi sei ding Pu Satlun Deacon hung hintin, phat mun dang chang ho program a ikipeh u dungjui, chuteng le WhatsApp group a imu dungjui ngansei utin. Tuesday nilhah seh jongle houbung mipin lhagao mangthai ho dinga taokhomna iman jiu ahi. Hiche amopo hi Mission Department ahin, tuchung Tuesday nilhah a taona lamkai ding Pu Paokai, Mission Board member hiding ahi. Thursday ni pate kaikhomna nilhah houkhom lamkai ding Pa Henkhothang Singsit hintin, thupi sei ding Pu Lalngam Deacon hiding ahi. Chule Sunday jingkah houkhom lamkai Pa Satminlal Sitlhou, Nazareth Veng, chule nilhah houkhomna lamkai ding Gollhang Seipu Lhouvum, Lhungjang Veng. Chubana Sunday jingkah nilhah thupi hi Senior Pastor Pu khut in akikoi jin ahi. Chubanin injo Senior Pastor Pu in ahin phondoh dungjuiya hung lhung ding Sunday nilhah Pathen houkhomna ahi, sopipa Pa Manggogin Lhouvum dinga khut lhankhomna inei diu ahin, houbung mipite ikigot soh kei diuvin avelin kahin tem kit uvin ahi. Tuni nilhah in hop som, oh, very sorry. Tuni nilhah in hop som, Pathen chate ho lah a konin mi 18 in ahin pen, maicham mi sagi in ahin pen, membership fund jong member 18 na konin ahung lut in, hiche ho jouse jal in Pathen thangvah in um hen, alhandoh ding Pathen lhachapu khut in keiman kahin koi tan ahi. Pathen henga taona nei u hite. Ka Pau, eingailu Pau ka Pathen u, eihuhhing Pau Jesu Christa jal le Lhagao Theng eikaihoi jal un namin loupi kathangvah uve. Tuni jingkah sun nilhah gei kahung kikhom uvin, Pakai, jingkah nilhah a kakikhop nau hi ahin, chule tuni nilhah a pat a pat nahin mapui uva, nalhacha ho namanchah a vahchoi lasa ho ahin, chule nathusei, nathu tilkhou pa ahin, eitilkhou nau ho jouse kajah u hi, Pakai Lhagao hinkho a kamasonpi nadiuvin kataovin ahi. Chule nasoh in, hiche maicham a hung kitohdoh ho jouse hi, ka Pakai Jesu Christa keiho dinga Pakai vanmun loupi ahin dalhah a, keiho chonset lhatna dinga thi geiya ahung thoh a, thina joh a thohdoh kit jal a, tuni a thohdoh kit ni loupi ni ahi. Pakai, kakikhop nauva, keihon jong Pakai naphatna ho geldohna jal a houbung mite lah a hop sompi, maicham pi, chule houbung a membership hina fee pe ho, hiche ho jouse jal hin thangvahna nangma kapeuvin ahi. Sum hung kitoh ho jouse hi, hop som a in 18 na hihen lang maicham in sagi a, chule membership mi 18 na ahung kitoh ho jouse hi, nalenggam kehletna ding le namin loupina dingin nakhut loupi a kalhandoh in, ahin toh ho jouse nangma phattheibohna hitahen, eihuhhing Pau Jesu Christa minin kataove. Amen. Kilhadohna diuvin vahchoi la lamkai hon eihung lamkai uvin tin, phatchaina mipi thalhenga taona eimanpi diuva Pakai jana chang Pu Reverend Hekai Simte aman phat hin lahpeh diu ahin, tun la lamkai ho vahchoi la eihung lamkai uvin tin, la isah chai teng uleh koima toulha louvin, kikhenna phatchaina taona eimanpeh diu pauvin, taona eimanpeh paipai diuvin temna kahin nei jin e. Mipi dingkhom soh kei ute, Pathen janan. Ka lhagaovin Christa jenga lhamonna ahol chu 433, Christian Labu 433 saute. Vangbohna tamtah sim jou lou. Tun vang akimu tai. Christa tailou chu koima dang. Eikipasah umlou. Ngailutna le kipah jingna. Ama jenga kamu. Ahenga olna hol louva. Leiset gouhom keuva. Kahol pet in eihuhhingpa. Ngailut in eisang tai. Christa tailou chu koima dang. Eikipasah umlou. Ngailutna le kipah jingna. Ama jenga kamu. Vo Pakai leiset na tuikhuh. Thal ding tin kadel in. Hinla atui kadon thei lou. Thina gotui ahi. Christa tailou chu koima dang. Eikipasah umlou. Ngailutna le kipah jingna. Ama jenga kamu. Kanopna mangsa lhangai jin. Nang la kahol ji pon. Na ngailutna thu thengtah chu. Nei hetsah masang se. Christa tailou chu koima dang. Eikipasah umlou. Ngailutna le kipah jingna. Ama jenga kamu. Pathen thangvahna taona nei u hite. Loupi pen, eingailu uva hing jing ka Pau thengtah Pathen. Na lungsetna, na ngailutna neichansah uvin. Tuni nilhah, na thisan a na lhatdoh houbung sunga tahsan chate hon. Nangma kahin hounau, nangma kavahchoi nau, nangma kin kahin bolnau sunga, kahung kipat uva kona, achaina geiya nangma mapuina kachan uva, jona nanga a kona neimusah tah jeh uvin, kakipah uve. Hallelujah, namin loupi thangvahna kahin pen in ahi. Tua hiche lai muna kona hi hung kithadoh ding kahi tauvin, ka Pakai Jesu Christa mi ngailutna, Pa Pathen mi lungsetna, Lhagao Theng Pathen chun neimapui jing tauvin tin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Hallelujah. Pao, pao. Hello.